La nanglitum arong nelitum aphan nangcherapdun ajoinelo, nelitum aphan nangpithek sami laso kehok alongsi nangpachiriklo. Si choro parpiklo, itum chepali sabo sa. Lapen kadokave Higher Secondary School pen chepongdun, second angdeng HSSLC Higher Secondary along kelang aphan chinilo. Ilitum aluni sir Barna Killing sir arideng pen pajirpon. So. Itum a municipal board chairman, sir Sardili Bey arideng pen pajirpon. Lasonsi Ephraim Teronpi ta iknon, Ephraim Teronpi. Ephraim Teronpi. Lasonsi Ephraim Teronpi te, Tata Rongpipi ta iknon. Higher secondary na second angdeng sport room side lo. Ipo na, sir Barna Killing. Lasi kangthom hang po, inut aluni pen pajirpon nang dei ho. Lasi Klimso Rongpipi. Inga thi abangke. Arnika da, ano. Klimso Rongpipi. Aji mesen ya, rang bomlo. Third division, Pranab Jubilee College pen. Tame itu. Ui, ya, eh. Mane, mane tu malong, na. Dek lang, apa deh? To malong hi, Alika Teronpi, la tame, matric pon no, ita malong sar deng pene pajirpon. Ting pipi bang no. Jirnong Ingti ta bang lo ma. Pipi, Malin Rongpipi ta bang lo ma. Kadokave ta Richard ya bang dulu no. Bang jeng lang itum si la baso rong terang rong hawa. Sar Thirklong Ingti, sar. Sar Kangthim Ingti, bang lo. Sar Kangthim Ingti. Tulsi Rongpipi, bang lo ma. Ade, pen bi chok dan ma. Rasi perlu lagu mekalo. Ano, Bilison Terang, ini ma. Bilison Terang. Oh. Pele di. Ang de. Hey, Ambassador. Hey, atum aphan ne paklang dam. Laso ta kenangsot, itum Jorhat damnon, ha Golaghat damnon, ha Tezpur, tohon choli itum tame, Karbi Anglong le labangso kechang imepik, imepik, idut. Halabangso akhei labangso RSD abangke hadak paklang dam nangji itum. Kali pulo tangte nangli inut pine kechoklem nam chokche ajoine amat kadokave Karbi akhei aphan nong non na nangpinchong det ta ta sum, do itum le jurong lo aphrang hala den hala kanthi nangso halaso nil pen komane hok kachijor ma so gas inchi lo ke inter, Karbi akhei masi itum jongli saja lo so ke. Lason si do lasi halaso, si khei araji pabidang, mesen, so tractor mesen, real tractor mesen, angtan chari dam ke isi, artu lo responsibility den konai kado itum dak. Personal budget itum si hang kan chari dam ko tangte. Ma, matric budget itum ta hang kan chari ni ko tangte. Halabangso ta itum se moral character. Khei araji abangke paklang dam nangji, angtigut Karbi akhei atum kecharli ta mepik, kethek kethek sen, pine pura hai angthek an tame itum chepaklang nangji ta kenangsot, isi neli matha lasi nangdophan chunuri lo, labangso tame ning chibipon nangji, lapen ako isi tame, lapen anpar tame itum dak kachethan kachimum pon. pu bangso amei along mei charipon meiphu kehai. Pen bangso amei along nangchetongdun atum Borjan BDC Chairman Kaisolang Singnar, pen Block Education Board Chairman Sartili Bey, pen anparta me ilitum along nangchetongdun man pen kethe Karbi Lo Charli Asong meiphu Terang Sangho, Terang Sangho, pen kongchunbang Killing Sangho, pen anparta me Karbi Anglong Primary Teachers Association kongchunbang Kai Ria Sangho, pen thu ilitum along dak Dillai Police Station kang pen nangchetongdun thu Madam Akhaipi, pen anparta me rong asar amei dak Borjan havar meiphu kehai rong asar, pen thu ilitum abarim Karbi Lammet Amei, Nihang Longri Amei, Terang Sangho, pen thu non Nibong akong meiphu kehai Phangcho Sangho, pen anparta me rong asor do-an, pen thu pu tum Terang Sangho, itum engineer kehai. Nete chiparo kami me lam thilo dak mekang usi dolo, nangli dak CCI alongsi klemlo, pen anparta me dak itum Borjan havar pen lo. Pen thu itum Dillai Press Club pen nangchetongdun akehai atum meiphu pen nangchun chengchenglo. Rong asar do-an, lapen anparta me KSA pen bangphu bangphi pen chenglo, kadokave kethe keding atum man pen kethe keding atum. Lapen anparke pini labangso satlang ke-un karchopon, MA kepass pen chenglo, matric kepass pon ke-un ariso ejang anuttin amen pu thelo, tangte kadokave aphan tame kechengsi nangtum aphan isi kurvangthu nangpajirlo, lapen kachoro pajirlo, lapen si jo mei nangkado kachoro palo. Pini bangso amei hini ta pachirap longlo, isi anparke di pini ke isi ke Sumindar Varmon Arni, mate World Environment Day, ta pini lo. Isi kethan nangji alamthe ta do tahai, pu kake-ongdung alamthe pu KSA manpeng kongchunbang pen meiphu pathan ponnang, isi awareness kethan abang ke lasi neli the theni alamthe ningje kangtung do. Lalo lapen anparta me dak Ram Terang arong lo, rat aphan ta choningri parlo, neliphan dak nangchetongdun vek nangji pusi KSA dak aro atum aphan pachini pen alamthe lo. Ahok lo neli ta kevang abar sai ta longledetlo ke, kachinine vang longledet pin ason thanlo te kevang ke lalo ha la election kethurdun ahut ajo komat ahem tong kevang neli chipu thek mane ahem tik kum alongsi mei kedo halaso vangchot pen, non aphi ke pini an pini ta kevang halaso ahut neli ning dolang. Dak pu ning dolang laso ahut alamthe lo, lalo lasi ano lo. Lasi kechengsi ke rong ajo alamthe si hak mo pu, rong asar pen than alamthe ningtunglo. Isi ke labangso school alamthe si alanglitum pinpur lo ta nangpidunlo, lapen alamthe along ta kenangsot lang, dak labangso alamthe ningjelo, lasi labangso alamthe abang kelanglo. Je kechengsi abang ke allotment, longle allotment nangji pu alamthe. Lasi longle allotment kepi-et noi pu abang ke council pen isi cheparai-etlo. Lasi komat ma halabangso alongle allotment alongle dolo pute allotment pinang, nangpo pulo tangte SMC, mane School Management Committee atum si pinangpo pu mahet pu be sangho kai thanlo. Lasi nanglitum ahin pen isi SMC lo, lapen dak a-headmistress ahin pen isi alo pali nangpo je itum alongle la-an la-an chiri do, laso abang ke allotment nangpi nangji, hala alo abang pali damlo lapu tangte labang ke nangtum prapjin pen longlo pu lasi te, komatne neli keklem abang pathai thom pi helat nangji, memen pidamlok chok chokche lama. Pathai thom pi ba helat nam nangji, pen ako nangkecharli aphan kepu la be sangho sojong madolo athera netum si labangso initiative pen pensi labangso. Dak Upper Matric pass, secondary pass vet kan isa age ke non abang ke nangtum college dunpo, university dunpo, mate college dunpo, higher secondary dunpo. Non nangtum abang ke mungkin pulo. Di pulo pass lo pot pulo, pulo plot. Di, hala nanglo plot den non abang ke nanglo. Jirpo jirpi ke cholong dun. Di, dun college ke dun ni, higher secondary ke dun ni. Nangtum parents pen ta kecharli nangji. Nangtum samai jo. Sab sut di, jirpo jirpi. Karchu pon. Kimi ke cholong dam di. Komatne ajirpo, kemesen ajirpo, cholonglo pulo tangte. Nangtum jong hel heng tak samai nang. Awareness pon. Di, komatne Itum Mohendro Teron Pi, ilitum kematha kenangsot abangke lahelo je district pass tanglo, higher secondary pass tanglo, kecheng pon thulang, dak kachesong ahin, kachesong thulang te nang, khei rong kachesong kali. Nang Boreng Warsai aphan kachesong, Kachari aphan kachesong, hala masong kachesong pon lang. Non pen masong pon pameme pulo tangte, nangli BA pass tahai, nangli dupo yong yong le. Boreng Warsai aphan Boreng Warsai kachepate bang nangkok. Nangli doctor, engineer, math kepass, klem hala, direct non ke 85% lo pulote nangli. General pu ilitum ST rongbong, 85% plus. Halaso kadokave atum kachepate nangji, charli atum tame aning arlo chibi nangpo, neli along si do. Neli le BA pass kali, neli pass kali, korat ke bang ya, kalo lapen isi pini, lasi itum Karbi Anglong kenangsot ke, puta inglong rit keklem, sini laso bang keklem. Sai kilo pute, pideng bang masih kena. Hala pideng bang kenangsot. Pideng bang kali, si arni nangcholom lo, arni nangjang, nangjang toret. Arni nangjang po hala, pideng bang kave jo, man la, kha longle ta lang man, apo, aroi, tangking chor la, man, man, bang ke lang, bang, war long pen, lahai do, lasi, isi balancing klem nangji pulote, itum thengpi thengphang pangjok ta kenangsot. Ima, jongsi officer, engineer nangmande, doctor nangmande, mana jongsi politicians nangmande, pusitame nangli. Halaso aphan ta kadokave Karbi riso ejang pen chenglok Karbi akhei sang sang ta sumrai. Pulote ke non itum bang pharo si alo kiri itum jongsi dak nang pass lo non. Ni, pina pina jongsi dak officers nangmanlo, dak kumane businessman nangmanlo, dak kumane politicians nangmanlo, sebe, nang dolo, so, wrong, chila. Bi pon the pon si laso. Bang hat ma kati dak areng blok, blok charli dam lo. Charli chepat thik. Ante kecharli aphan aning kirung rupo. Ini makalang ni, non nangtum ta. Iya, pulo tame. Nangli nahok kecharli dam lo, nangli hang hang thek ni. Nangli hang dun rupo, alam ke, aning kethedu. Di, non nelitum sami Karbi Anglong, non nelitum ta KSA Central Committee.